Ina, ana pu, siklaud tamu. Kaya pu ngeni ing Salutaris. O Salutaris Hostia, per caeli Patris. Mipuri ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri at mirangal mangga man kapilan. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri at mirangal mangga man kapilan. Gampanan taya pu ing tauling aldo ning kekatang nobena, uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Pamanising kasalanan, ita ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang likwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kapayapan. Ninu ing e manatiling mamuri keka mangga papamatula king pamigaganaka, pamagamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyumang mikasala, layun kung isakwil ing sablang makayuli king ganap a kapidyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga mung bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Mangga na itang grasyang ikabie ku at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Luyun-luyun ku at mayna, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios. Uling mapagal na kung luluyun makawale keka. Ikit ku na't asubukan king pasubali keka, ala nang aliwa keting yatu a malyaring paindatun ning kaladua ku. Ani ku pu kemi, O Dios, sa sariling ulu ning pangabus. Ibusni mu kaku detang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku. Ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsyensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbitkil at mangarinayan. Kenu ku kaklis, nune keka, Dios ku, ibat king kalalaman ning dewakan ku. Ing pagnasan ku king sinta mu, Dios ku, kabanan ning pamagnasa ning pusung sugatan, a pupulaing kanang kapaldanan king kayang kau. O katutuan, o sintingan a mebinang kapalsintan, katataulian na kasi ning pamangilala ku keka, o bigyu nung aldo retang panaun, a e ku ginamit king kapalsintan keka, ing kalapastangan ku, ing ugali kung siwal, ing balukyut kung asal, mibabo antimong alun ning dayat malat kanining buntu ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ku, king alang anggang sinta? Bara kang palsintan. Ninu kayang magkalam kaku king pamagbit king lalang wakas? Ba kung asisyan ing panaun kung sintingan. Antiman palsintan da ka ngeni, Dios ku, at akilala, at king sala kanaku babie mu, akikilala ku't pikasaman ing kanakung sarili. Ampat mung aku mung buku ding sangkan at panibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ku, at e ra na ka ibating kapilan man. Kapilan man sa e na ku manintun king bage kaku makarikil mu. Kanita ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu, meging sangkan ning pangakawani at pamisukul kulub. Ika sang palsintan, O Dios, a tune bie ku, at pangakabus kung ganap manggaman kapilan. Yanasa. Panalangin para king tauling aldo ning nobena. Lusuk maligayang Ibpang San Agustin, talapanwalu ning Dios, migmalasakit king kaligayan na, milako keting yatu king makasumaming asal, migkapilit at miyangi king pangakabus ding dakal. Ipakiabut sa kekami ing mitau mu naman king api ning dibinung sinta na, magkapilit mu naman king pangakabus ding malda. Mangaintulid mu naman king ablas e mesalese karetang mebiasang menintun sarili king ikarangal ning Dios, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Anti ing sa ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu king grasya, Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. King pung katahimikan, aduan yu pu ngeni sarili yung kapagnasan kaniting nobena. Panalangin a pamupus, lusuk maligayang San Agustin, doktor ning dibinung grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilyang Agustiniana. E mu ke sa paimburisan ikeng makapukwa kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanlualu. Ipaganaka mu sang miyuman karing alang lukud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu. Paramdam mu sang pasibayu king yatung melinlang ing katning siwala nung makapanaral kaniting minuna karing misakdal king kaganapan na monges ampong birhenes. Pesisalikut at migkanlung anting matakuting apati-pati karing monasteryo ning metung sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabmu mi busal ding dakal a panganib. Tuparan mi la sanang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios at utus na naman ning Santa Iglesia. Iyukat mu ke katataulian ketang pagarian ding e mabilang a mepili at matula king alang kayangganan. Yanasa. Pamangamanu, Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, pinanari ning katahimikan a mamiaga king Dios at karing tau. Ipanalangin mu kami. Bapu Agustin, maslag at maningning aldo king kalibutnan ding doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ipanalangin mu kami. Kanta taya pu ngening Tantum Ergo. Panem de caela praestitis eis. Oremus. Deo eis nobis sacramentum mirabilis passionis memoriam reliquisti, tribuique sumus, et honor corporis et sanguini Domini Iesu Christi, ut redemptionis quae nobis fructum sit uter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Dibinung kapurian, mipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad a memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad a memusingan king pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong santos. Kanta taya pu ing O Sacrament Most Holy. Mangadi tamu pung orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Milyari kabud kanaku ing kigkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sana pung grasya, Ginu ming Dios, ning pusu mi. At ampat king pamalitan ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa pu ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritung Banal. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Sadya tamu pu ing sarili tamu para king banal a misa. Antimurin ing kasiam a aldo ning novena para king kafiesta nang San Agustin. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Ding pasalamat kambe da ring karelang familia. CPC Santa Barbara, Sonia Tan, Benita Cabiling, Beth Go, May Velasquez, Violeta Manlabao, Gina Capili, Annalyn Castillo, Ruth Galang, Emmanuel de Guzman, Fanny Caling, Marita Lampa, Lani Layug, Francis Carlos, Eloisa Fineza, Elsa Mangila, Meren Mendoza, June Tolentino, Mirna Macaspac, Celi Ongbueco, Irene Miranda, Lorelai Marzan, Rico Macaspac, Lita Puno, Demetria Barin, May Ann Dabu, Rene Dabu, Jenny Pineda, Freddy Manabat, Henry Eli Zita, June and Ami Rodil and family, Liza de la Peña, Neth Macaspac, Maricel Carlos, Yolanda Liwanag, Miriam Quebral, Victoria Sagad, Rowena Gallardo, Flor Ocampo, Marvin Cabiling. FMCCC, Honorable Governor Lilia Nanay Pineda and Mr. Rodolfo Pineda, Honorable Vice Governor Dennis Delta Pineda, Honorable Mayor Esmeralda Pineda, Honorable Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, Mrs. Fe Layug, Mr. and Mrs. Gary Buenaventura, Merlita Morales, Maria Lourdes Regala Balagtas, Virgilio and Consuelo Dabu, Mr. and Mrs. Chester Enrica Santos, Mr. and Mrs. John Velasquez, Jane Vitug, Saint Thomas Candle, Doktora Colleen Reyes, Diosdado Dantes and Lodi Rubin, Ben and Evelyn Dabu, Mr. and Mrs. Raymond Gallardo, Mario and Daisy Aguiluz, Maria Lucia Serrano. Para king aldo rang kabaitan da ri Elaine Encarnacion. Para king kapagnasan da ri Adriel Nathan de Guzman Iglesias, Mr. and Mrs. Lawrence and Marisa Lugtu, Cholo Roncal, Mr. and Mrs. Jehiel and Lani Capuli, Jovel Ann Kapilitan Roncal, Yolanda Yap Ruiz, Catherine Atienza, at Fidela Fojas. Para king kapaldanan at mayap a kalusugan da ri Maria Lourdes Flores, Maria Cristina Aromin, Nicasio Banting Jr., Adriel Nathan de Guzman Iglesias. Iuli na la sana king kayarian na banua ding kapatad tamung meangu na bie, Pope Francis, Claire Ann Asuncion Manuel, Jacobina Nangkil, Nilo Paule, Edgar Magpayo, Maria Virginia Pabustin Budomo, Dolores and Alberto, Carmelita Fojas, Angel and Ambrosia Musni, Pilar Balingit, Sinosen Escoban Sr., Inocencio Escoban Sr., Asuncion Escoban, Erlinda Mangilit, Rhoda Camelia Ramos, Ernest John Mangilit, Crispin and Haji Navarro, Agustina Tan, Francisco Caling Jr., Renato and Amelia Castillo, Pamela Cabiling, Arturo Macaspac, Candida Zita, Pablito Macaspac, Leonida Macaspac, Leo Vigildo Macaspac, Brian Charley Tan, Dominador Gutierrez, Eugene Vitug, Ruben Dimson, Christine Ann Marquez, Carlos and Amelia Manansala, Florabel Velasquez, Janicit Manansala, Fernando Guevara Sr., para king 40th day nang Eva Saga, Angela Magtuloy, Nenita Serrano, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala pang makaganaka karela. ing kekaming pipumpunan, balamu ing kekami ablasan na king matibe at mabie ning kapanaligan. Banua na San Agustin ing ipana, malapatulu na ning parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Lukluk kayu pu. Keti lupang mitanam ya ing binhi, megapun, melagun, menatili. King pung mitmung katahimikan, piblasan la pu ding malalarawan. Iti ay balen a iniwit pinili. Banua na San Agustin ing ipana, malapatulu na ning parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Alang tuknang milang pasalamatan ding Agustino kekaming pipumpunan, pangaku ming kekami ablasan na king matibe at mabie ming kapanaligan. Banua na San Agustin ing ipana, malapatulu na ning parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Banua na San Agustin ing ipana, malapatulu na ning parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalap king kekang kayampunan. Viva Apung Gusting! Viva Apung Gusting! Viva, viva Apung Gusting! lalam king kekang kayampunan. Viva, Apung Gusting! Viva, Apung Gusting! Alang tuknang milang pasalamatan ding Agustino kekami pipumpunan. Pangaku mi ing kekami aplasanan king matibe at mabie ming kapanaligan. Banua nang San Agustin ing Ipona, malapatulunan ing parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Viva, Apung Gusting! Viva, Apung Gusting! Keti Lubao mitanam ya ing bini, megampul, melago at menatili, iti yan pisamok, mekamatwa dili, iti yan balen a iniwit pinili. Banua nang San Agustin ing Ipona, malapatulunan ing parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Viva, Apung Gusting! Viva, Apung Gusting! Keti Lubao mitanam ya ing bini, megampul, melago at menatili, iti yan pisamok, mekamatwa dili, iti yan balen a iniwit pinili. Banua nang San Agustin ing Ipona, malapatulunan ing parokya, ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Ipanalangin mi iting kapulungan a makalalam king kekang kayampunan. Viva, Apung Gusting! Viva, Apung Gusting! Palakpakan tala pu ding mindu i Apung Gustin at Santa Monica. Viva Apung Gustin! Viva Santa Monica! Mitipun ta pu ngeni, ban ganakan ing bie at lugud king Dios dari San Agustin at Santa Monica, a modelu tamu king kasalpantayanan. King kapagmasusyan a ini, parangalan tala ring karelang imahen, kapamilatan ning pamigayak kareti karing sagisag a mangabaldugan king karelang kasalpantayanan, lugud at ambag king pisamban. Balang bage a mibili karela, papaganakan na kekatamu ing katangian a inaus na katamung tularan bilang Kristiano. Mananu na sanang king pamamuge tamu kareting imahen, mas antindian tamu ing ulaga ning kasalpantayanan at kabibapatan king bie tamu. Ngeni, umpisan talang parangalan di San Agustin at Santa Monica, kapamilatan ning pamipamalamuti kareng karelang sagisag. Talakad tamu pu at pugayan ding malalarawan. Ing mitre, a dadala nang Sister Yoli Miranda Pineda. Ing mitre, simbulu ne ning kabiasnan at upaya. Nung makananung ginamit nang San Agustin ing keyang isip, ban antindian at itipensa ing kasalpantayanan, inaus na katamu naman ning Dios, ban gamitan tala ring kekatamung kaisipan king pamanintun king katutuan. Pasulud taya pu ing mitre, tanda ning kabiasnan nang San Agustin, anting metung obispo a migdepensa king kasalpantayanan. Mananu pu sanang maging inspirasyun na katamung maging talapagtanggul ning kasalpantayanan, kapamilatan ning pamipagaral king amanu ning Dios. Ing bakulu, dadala nang Sister Nympha Miguel. Ing bakulu, mangabaldugan yang pamaging pastul at talatuki. I San Agustin, metung yang pastul karing keyang kawan, at bilang talasalpantaya, atin tamu namang katungkulan a maging pastul king metung at metung, king kapamilatan ning patnube at lugud. Pasulud taya pu ing bakulo, tanda ning pamamastul nang San Agustin karing kawan ning Dios. Maging paganaka ya sana king mayaus tamu naman maging pastul karing kekatamung pamilya at komunidad, kapamilatan ning pamanantabe, pamaglugud karing kapara tamung tau. Ing pisamban king gamat, a dadala nang Sister Chit Lazarte. Ing malating modelu ning pisamban, sisimbulu ne ing pamaging asias ning pisamban. Mananu na sanang maging asias tamu naman king kekatamung parokya at komunidad, king kapamilatan ning kekatamung kasalpantayanan at kasuyuan. Ibili taya pu ing pisamban king gamat nang San Agustin, maging paganaka ya sana king balang metung at metung kekatamung tauan nang Kristo. Agyamang mibait tamu king miyayaliwang lahi, metung ya mung pisamban ing tatalan kekatamu. Ing libru at ing krus, a dadalan da di Sister Joy David at Sister Belen Valencia. Ing libru at ing krus, simbulu de ing kayang matatag a kasalpantayanan at alang patugut a panalangin. Nung makananung e ne sinuku i Santa Monica king keyang anak, itamu naman mayaus tamung maging matatag king kekatamung kasalpantayanan, at e tamu susuku king pamanalangin para karing pakamalan tamu king bie. Ibili tala pu reting libru at ing krus king gamat nang Santa Monica. Mananu pu sanang maging inspirasyun ing matatag mung kasalpantayanan at kapibabatan, bang e ke sasawang manalangin para karing pamilya mi at karing melili king dalan. Ing Aureola, a dadala nang Brother Ricardo Dizon. Ing aureola o ray, sisimbulu ne ing kabanalan nang Santa Monica. Iti metung yang tanda ning malalam nang lugud king Dios, inya meging tune yang santu. Ing pamaglalang kaniti, metung yang pamangilala king kayang pangamodelu ning kabanalan. Isulud mi ya ining aureola, tanda ning kekang kabanalan, o Santa Monica. Mananu na pu sanang maging inspirasyun ya ing kekayung lugud king Dios, bang ikami man panintunan mi ing bie kabanalan. Ing Coronilla, a dadalan da ri Sister Carol Lingad at Sister Yoli Hipol. Ing Coronilla, mangabaldugan ya king espiritualidad da ring Agustino, a makatutuk king pamagmunikaling at pamanalangin. Iti sisimbulu ne ning malalam a kasalpantayanan a debosyun nang Santa Monica at San Agustin, a ginamit nang sandata ing pamanalangin, ban ibalik ne king Dios ing kayang anak. At ing kayang anak, panintunan ne ing tune kabanalan at pamagbalik lub king Dios. Ibili mi ya ing Coronilla king kekayung awakan, o Santa Monica at San Agustin, anting sagisag ning kekayung malalam a kasalpantayanan at panalangin. Paganakan na sana kekami ing upaya ning pamanalangin, bang apalagpasan ing kapagsubukan king bie. Pamamie Bulaklak, a gampanan da di Sister Elsa Roncal, Sister Joyce Macaspac, Sister Josephine Manuel, at Sister Beck Torres. Ing bulaklak, sisimbulu ne ing lugud, kapanayan, at kapasalamatan. Ing pangadaun na niti, metung yang tanda ning lugud da ring talasalpantaya kang San Agustin at Santa Monica, at bilang kapasalamatan karing bendisyun a tinggap da king kapamilatan ning karelang panalangin. Dadaun mi la pu dening bulaklak, tanda na pu ning lugud at kapanayan mi, anting kapasalamatan karing bendisyun ning Apung Ginu a dinatang king kapamilatan yu. Ing banglu da pu sana miras king banua, kambe da pu ding panalangin mi. Anting metung a balayan ning Dios, pugayan tala pu ding malarawan king kekayung masikan a palakpak. Palakpakan tala pu. Pasibayu pu, palakpakan tala ding kekatamung modelu at inspirasyun, i Apung Gustin at Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pupupusan taya pu ing kekatamung 9 days novena, anting pamagsadya para king kapiestan ning kekatang patulunan i San Agustin. Ba tamu pung matampang midaun kaniting banal a misa, itamu ngan, sisian ta pu ngeni ing agawa tamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran na katamu karing agawa tang kasalanan, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, Ginu, at sasamban da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maulagang ligaya. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. Ngeni pung aldo iti, kapiesta na pu ning pengari nang San Agustin, i Santa Monica. Kaya kaniting misa ne pu, deng gapung pengari tamung babai, pangadi tala pu kaniting misa. O Dios ning pakalulu, talapamalutula karing malungkut, tigkilan da ka ring lua nang Santa Monica, bang ikomberti me ing kayang anak, i San Agustin, king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan ding kayang panalangin, saupan mu ke pung gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Pihung atatandanan yu pa, kapatad, nung makananu kaming megobra at migpakapagal aldo't bengi, ban e kami maging pabayat kenuman. Samantalang panaral mi ya kekayu ing mayap a balita. Saksi kayu at ing Dios king meging tapat kami, mayap at masalese mekiabe kekayung talasalpantaya. Antimo ing kabaluan yu, meging anti keng tata king balang metung at metung kekayu. Pepasiknangan da kayu lub, pematulan, at inabluk mibie-bie tapat king panimanman ning Dios a minaus kekayu, ban idake king keyang kayarian at ligaya. Iti mu naman ing sangkan nung bakit parati keng pasalamat king Dios. Uling inyang penaral mi ya ing amanu na, matula yung tinggap e anting amanu na ning tau, nune anting amanu ning Dios, at tune namang king Dios. At iting penaral mi, mayayakit king bie ra ding talasalpantaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Nukarin mu malyaring munta, pantakasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Ukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung makera ku man king karinan ding mete, karin atyu ka murin. O Ginu, Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Katutuan, o Ginu, ing amanu mu. Papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Jesus ngana, makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, ipokritas. Mengari kayung pantiun a pininturan maputi, a masanting akakit lual, dapot kilub, mitmu la ring sablang dinat at karing butul da ring mete. Makanyan kayung mayakit karing sablang tau king pilalawan, balamu mo nu konti pangayap, dapot kilub, mitmu kong pamagkunwari at karokan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pabustan yu pung uli pung piyesta nang Santa Monica, ilele ko pu reng aduang pamamasa, mag-focus na ku mu pu kang Santa Monica. Balu yu pu, i Santa Monica, anya pung anak yang malati, e ku pu balu nung training kaya ini. Ne pu, lalu na pu king kasakitan. Nu pu kanung papagalmusalan de, almusal, pagtuan, apunan, in between meals, e ya man pu kanu allowed agyang minum mu. Ating oras na ing bisa yang minum, pero, ne pu, balamu, iting training na, ing kasakit ne pu, buri naman, pero uling bawal, ali, ara. Balu yu pu, e tamu kasi kustumbre ne pu, pero pekikasundu re pu keng kasal i Santa Monica. Kareng pengari pu, karela, keng kustumbre ra, e ra pwedeng ipanwala kanu ing pamakiasawa kareng anak. Kasi, ala la pa kanung dakal a karanasan, kalupa da mu reng pengari. Nung nanu ing dapat i-consider keng pamakiasawa. Kaya, deng pengari, ila pung manintun a asawa da reng anak ra. Ya pin pikasundu e. At ne pu, pekikasundu re rugu i Monica, at ing ayasawa na pu i Patricius. Tabalu nung swerte na, pero ing meging asawa na pu, butangero ya. Ne pu, lasenggu ya. Itang e gana-gana pung e mu buri siguru keng maging asawa. O ita pu ing atsung ne ing ayasawa na makanya i Patricius. Isipan yu namu pu makananu ya kabayat e ibuat ing makanyan asawa. Ne pu? Aliwa mu pu ita. Mekiutus ya naman rugu ing katuangan na. Balu yu pu, rening aduang rene, e no man pu Katolikung kalupa tamu. Aliwa la rugung relihiyon. Kaya, aliwa la, ne pu, talagang anyang mumuna e la pu maka-Dios. Pero balu yu pu, dening aduang rene, talaga pung kabibiliban da ne man pu i Monica. Kasi, reng aliwang babai, mipapagkwentu, pagmarites. Pero, i Monica pu kanu, basta kabuklan ing abak, atsu ne keng pisamban. Mangadi. E tutuknang mangadi, para keng asawa na, keng katuangan na. Mikalu ya pung anak i Monica. Ne pu, metung ya pu karela i Agustin. Isip yu pu galang, reni mung asawa na pung katuangan, meging problema na, lalu na pu ing anak na. Uling i Agustin, ne pu, balamu bully ya reng aliwang anak ngeni. Ing gagamitan tang, ne pu, amanu. Mabarkada ya. Ne pu. Kaya talaga rugung, bala namung aldo, ne pu, potang munta ya king pisamban, ilang pangadi na pu reng atlung areni. E ya pu sinuku. Ing masanting, bayu ra pu kanu mete i Patricius ampo ing katuangan nang babai, ikua ra pu kanung mebinyag, ikua no pung akumberti at meging Katoliku la. E pu maragul a grasya ita, ne pu, uli na ning kayang pamangadi. Ing katataulian pu, ing anak na yang maging maragul a problema kasi e na pu ayamyam Monica kasi mibie-bie ya pung imoral. Miyabe ya pu kareng metung a grupung ausan dang Manichaeans, ne pu? Ay, ne pu, ing bie na imoral. Pero balu ku pu, mikayanak ya pa i San Agustin, e, metung. Ini pu ing i-emphasize dang bie nang Santa Monica. Ing beyata na pu ning makananu ing talasawa, makiutus katuangan, makiutus keng asawang, ne pu, salbai, potang kaya atin kapanganak a bugasu ka makanyan. Doble-dobling bubuat na, ne pu. Pero balu yu pu, ini pu siguru, neng kaya aku pu, mamiru ku, kabaya tata ing talasawa, ne pu. Tutu naman pu ita. Kaya aku pu karing pibagwisan ku, mamiru ku, "O, magpari na kayu mu, aku pu, kaya magmadre. Ala ku pang kautus a katuangan. Ala ka pang pakiutusan asawa," ne pu. Ay, kanyaman pu ing pare, kanyaman ing madre, a. Pero bibiru ku mu, ne pu. Balu yu pu, nung nanu talaga ing lesyun a tuturu na kekatamu neng aldo iti? I Santa Monica, ay, ing tuturu na pung lesyun, simple ya mu. Potang kaluguran me ing tau, agyang nanu ya pa, agyang nanu ya pa kasalbai, reng aliwa, ugse ra ne ngan. Pero ika e me pu agyang ugse. Asawa me man, o anak me. Sasakwil da ne ngan pu reng e gana-gana. Pero ika, uling laman me ya, e mu pu agawa ita. Wa ne pu, pisasabian tayung kasakitan Santa Monica. Pero balu yu pu, pimamanina mu pu ing makanyan. Nanu pung burik sa, kasi kaluguran no pu. Uling nung e me kaluguran ing taung makanyan, ay, Apu kung Ginu, nanan me, te me paburen. Ne pu. Kaya balu yu pu, ninumang kekayu, ating asawa, ating anak. Agyang nanu ya pa ing anak, kaluguran me. E pu makanta. Pero nung e me kaluguran, te me paburen, nang pakialam ku keka, kaya mu. Kasi, e mu kaluguran. Yan pu, para kanaku, ing lesyun ngening aldo iti. Pota pung kaluguran me ing tau, manyaman pung bibabatan ing e gana-gana. Nen mu pung magobra tamu, buisik-buisik ka. Pero potang buri mu pu ing gagawan mu, masaya ka. Agyang mangabayanan ka. Lawan yu pu reng ima, magumpisang abak anggang kapitangan bengi, magobra la mu. Magbuisik la. E tana masuswelduan den. Pero lawan yu pu. E pu, siguru singsing la kasi tau la mu. Pero kabukasan, ya naman ing gawan da. Mag-boycott la wari, ali pu. Kasi ulitan ku pu ne, kaluguran da la kasi reng pagsilbian da. Tau lang malugud. Kaya ing panagkat pu ngeni, nung wawangisan taya i Santa Monica, maging mas malugud. Number two. Balu yu pu, tutu man ini, e la mu mapilan deng lalapit kaku, potang kaya rugu, ko-complain do reng asawa ra. Ita pung metung, ngana pang sasabi ka, "Among," ngana, "balu yu pu, daratang pu ing oras, neng kaya pu buri ku nya lasunan ing asawa ku," ngana ne pu. Siguru pu. Siguru pu. Pero e da naman pu gawan to. Kaya dyang nyang kaya biruan kaya, "Ay, sige, lasunan mu ya mu pin," aku. Pero bale pu, e, tutu man pu. Angga mu keng sabing makanyan. Kaya kinaul ke, ngaku pu, at aku ya naman ing advice ku ini, ne. Sister, aku pu kaya. O, makanyan na rugu ing gawan mu ne, aku. Pota rugung matudtud ya ing asawa mu, nung yang problema mu. O kaya ining anak mu. Ketang ya rugu balu, aku. I-extend mu neng makanyan ing gamat mu, i-pray over mu la rugu ne, aku. Ne pu, believe. I Santa Monica pu, ya mu ing gewa. Atin tau waring aliwang agawa, sige. Ne pu, apasukul me wari. Atin tau waring agawa karing, ne pu, problema tamu. Ala. At nanung agawa tamu, aku pin pu, sister, kaya na rugung e na balu, potang matudtud ya. Potang kasiping me rugung asawa mu, o, extend mu ya rugung makanyan mu kaybat, mangadi na ka rugung mayap. Pray over me, aku. Pangadi tayu. Maniwala ka, ing Apung Ginu, nung makanyan Santa Monica, pekiramdaman na ing panalangin na, ika man sigurado pakiramdaman na ya, aku. Okay? Para kaku, ini pu ing leksyon ngening bengi. Itang alang kapante lugud. Yang pepakit nang Santa Monica. At itang e sinawang mengadi kareng pamilya na kasi kaluguran na la. Talakad tangan pu ngeni, ana. Panalangin ding malda. Yang pangtala pu king Ginu ring kekatang panalangin, ngaya pung makibat, Ginu, pakaluluan mu kami. Ulitan tayu pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king makalaganap a Iglesia, mitmung kababan na sanang tanggapan king espiritu ning Konseho Batikanung Kadua, ing e ya lubus alang kakulangan at kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung pamuntuk sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, atalastas da sana king i Kristo, atin yang metung a makapasubaling lugud karela, at na sana ing sagipanungan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Aduan yu pu ngeni ing sarili yung kapagnasan kaniting misa. Pangadi tala pu ring kekatang pengari, lalu na pu ring kekatang pengaring babai. Malugud a Ginu, pakiramdaman yu pu dening panalangin mi. Pagkalub yu pu, lalu na nung makakayap la kekami. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawa ing tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas, pipagalan ning tau, para kekami magawa ing inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Wasan mu ku Ginu king dewakan ku, panubayan mu ku karing kakulangan ku. Manalangin kayu, kapatad, ba ing kekayu at kakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, iting sakripisyung daraun mi king kapigaganakan kang Santa Monica, iatad na sa king kekang balayan ing kalam ning pamisan metung at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring banal, ligaya mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dininan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikaluguran. Karing panalangin da para king kekang balayan, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, bang makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Pupurian da ka kayabe ring angeles mu banua, ngaming babie dalit kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo 14, ing kekaming Santo Papa, i Florentino at i Pasiano, ding kekaming obispos, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. King pung katahimikan ngeni, pangadi tala pu ring kekatang pamilya. Pangadi tala naman pu ring kekatamung mete, mipainawa no ngan pu sana king kapayapan. Pakaluluan mu kami, Ginu, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing esposo na, kayabe da ring nuan apostol, kayabe nang Santa Monica at San Agustin, at sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus, at inalkus ning banal nang turu, ngata ngan pung mangangas manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na pu ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tangan pu ngeni ing mikakalugud tamu. Peace pu kekatamu ngan. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kikasme me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Itang ngan pu sinimba, magkomunyon tangan ne pu. Ala pung mumuling e mekinabang. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na pu sanang ding sakramentong tatanggapan mi kaniting piestang parangal kang Santa Monica, ipagkalub da pu kekami ing kabanalan ning kaisipan at katawan, at iyadad da kami king kekang dibinung bie. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasilukluk ko pu. Ausan ke pu ngeni ing kekatamung PPC Coordinator, i Brother April Montemayor, para king kayang mensaheng kapasalamatan. Viva Apung Gustin! Viva Apung Monic! Mayap a bengi ngan pu kekayu ngan. Akumpletu ta ne pu ing nobena misa parangal kang Apung Gustin. Palakpakan taya pu ing bawat metung. King lagyu na pu ning bibilug king Konsehu Pastoral ning parokya, at ning bibilug king Fiesta Committee a panimunan nang Sister Gigi, at kambe da pu reng seserbisyu keti king matuang pisamban, agnan-agnan taya pung pasalamatan ing menimuna king kasiam a aldo nobena parangal kang Apung Gustin, a penimunan na ning kekatamung malugud at masipag a kura paroko, i Reverend Father Arnold S. Rivera. Palakpakan taya pu. Kaniting kasiam nang aldo nobena bilang kapagsadyan king daratang a kapiesta ning kekatamung patulunan i Apung Gustin, mananu na sanang mikalugud tamu karing kekatamung pusu, kalupa ning keyang indu, i Santa Monica. Dakal ya man kasakitan a delanan, pero pauli ning lugud na king keyang pamilya, king alang sawang pamangadi king Apung Ginu, mirinan kasagutan ing keyang kayaduanan, ing makonberti la ding keyang pamilya. Sana, itamu ngan kalupa nang indung Santa Monica, katmuan nang lugud ing kekatang pusu at alang patnang pamangadi king Apung Ginu, bang katmuan na katamung tetagan lugud at matibe kasalpantayanan ding pusu tamu. Minsan pa pu, palakpakan taya pu i Among Arnold. Pasalamatan tala naman pu ding mig-sponsor at migdaun king kekatamung Santa Misa, a panimunan da ring CPC Santa Barbara, at ing karelang CPC President, Brother Marvin, at ding FMCCC, a panimunan nang Brother Dan Capitulo. Palakpakan tala pu. Kaybat na pu ning misa, agkatan da kayu pung malbe king kekatamung Alay sa Patron 2025. Alben talang mag-Mexican dance ding sadya tamung akakit parating makapamuti. Pota pu akit yu la, makananu lang pasalamat kapamilatan ning terak, agkatan da kayu pung abayan tala king pamagalay da king kekatamung patron, i Apung Gustin. Bukas pu, aldo fiesta, atlu la pu ring kekatamung misa, kukumbiran da kayu pu at agkatan pasalamat king kekatamung patulunan, i Apung Gustin. Ding oras da ring kekatamung misa at ding magdaun, ita pung alas 6 ning abak, ding magdaun ing CPC San Nicolas, ing Santa Lucia at San Juan. Ita pung alas 8 ning abak, ing CPC Santa Monica, Santo Tomas, San Matias, Hermanidad de la Madre, PPC at PFC. Ita pung alas 5 ning gatpanapun, ding magdaun, ing CPC San Jose, Santo Domingo Centro at Tramo, CPC Concepcion Centro, ing Purok 5, 8, 9, Camarero, MROs at Fiesta Committee. Kayari na pu ning misa, ing kekatamung prosesyun at kaybat ing fireworks display, inisponsoran na ning kekatamung malugud a Mayora Esme Pineda. Pasalamatan tala naman pu ding meniblas at miglage karing simbolu nang Santa Monica at San Agustin. Kang Santa Monica, ing pamilya nang Brother Rico Dizon, Ricardo Dizon, at kang Apung Gustin, ing Fiesta Committee. King miter, i Sister Yoli Pineda, ing pisamban, i Sister Chit Lasarte, ing bakulo, i Sister Nimpa Miguel, ing Cornelia, i Sister Carol Lingad. Makanyan mu naman pu king cross, i Sister Joy Pasha David, ing Bible, Sister Belen Valencia, ing Cornelia, Sister Yoli Hipol, Aureola, i Brother Ricardo Dizon, at ding bulaklak, i Sister Elsa Roncal, Joyce Macaspac, Sister Josephine Manuel, at Sister Beck Torres. Palakpakan tala pu ring mig-sponsor. At buri mi pung pabalu kekayu, nung akakit ye pu ining krusipiyu kining kekatamung altar, main throne, agpang king ni-research ning parokya, ibat ya pa king 18th century, ing corpus gawa ya king polychrome balikuting wood. At atin lang atuklasan a tablu a maka-exhibit king San Agustin Church Museum, karin king Intramuros king Manila. A kalupa na la dutung a pangaukit, at agpang king museum, deti ibat la Lubao. At maraguling posibilidad da deni, iyang minunang panaun, miyabe-abe lang antimong tablu a Kalbaryu. At makalagak king parokya tamu. Gawa tamu pung akbang, at makipagnugnayan tamu king kekatamung heritage, nung yapin pu reni ring posibli, at auli talang pasibayu keting kekatamung matuang pisamban. Papalual mi ya pu, bang akit yu la dening importanteng imahing pagmaragul ning kekatamung parokya. At pasalamatan tala pu ding pamilya Maragon king karelang pamangumpuni king krus tamu. Palakpakan tala pu ring pamilya Maragon. At update da kayu pu king kekatamung titipunan as of August 27, 2025, ding titipunan tamu para king CMP o ing Conservation Management Plan, ing Barangay Santa Catalina, mika-additional ya pung 10,000 pesos. Anya pin ing total da is 140,535. Palakpakan tala pu ring Santa Catalina. Ing San Nicolas, mig-additional ya pung 1,000, anya pin ing pung total da is 146,405 and 150 Australian dollars. Palakpakan tala pu. At ding Santa Monica, uling migpiesta la pu nandin, miragdag la pu ring karela 35,332. Anya pin pu ing total da, 450,000 no pu ring karelang apadala. Nandin pu king pamandalu nang Apung Gustin kareng eskwela, ing Lubao Elementary School, migpadala ya pung 7,500, ing Pampanga State University, migpadala ya pung 6,812. Total tala pu, pating binye na ning kekatamung malugud a mayora, atin tana pung 2,566,780 pesos and 150 Australian dollars. Mekakapit na tana pu. Kapit na pa. Ne pu. Palakpakan taya pu ing bawat metung kareng babie yu pung saup king kekatamung parokya. Bukas pu, ala pung mag-absent, makipamiesta tamu at muli tamu king kekatamung matuang pisamban. Pasibayu pu, sabe-sabe tang sabian, Viva Apung Gustin! Manalangin tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kata ngan pu ning malugud a Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Banal. Amen. Ayang pagtane pu iting misa, ume ko ngan pu ngeni king kapayapan. Salamat king Dios. Den pung sponsors mi, pwede ka pung manikeni king altar, keni pu ing picture taking tamu. Keni pung gulud dari, ne pu. Please, den pung